meil loomaaias elab kolm elevanti, kaks emast, kes siis tulevad meie ette kohe ja üks isane. Nii, esimesena astus meile sisse ema elevant Fien. Tema on siis kahest ema elevantist selline nii-öelda alfa. Tema on palju bravuurikam, palju julgem, aktiivsem. Ja kui Fien on vaadanud ees ära, et kõik on puhas, kõik toimib, on ohutu, siis tuleb järgi Troi. Troi on selline malvem, palju rahulikum, selline introvertsem loom. Elevantidel on samamoodi oma iseloom nagu meil inimestel. Ja mis meil nüüd plaanis on, et järgmise tunni ajavältel umbes, lähen siia poole, siis võib-olla kõige rohkem teie poole. Järgmise tunni aja jooksul saavad elevandid pesu, et esimese asjad on lähevad pesu, tehakse meile natuke spaad, tehakse meile tervise kontrolli, vaadatakse üle, et kõik jalad, kondid, kõik on terved, toimivad. Ja pärast seda spa protseduuri taustatakse nad uuesti siia suurde allikusse ja vahepeal panete neile siia valmis toitu, mis on valutanud söömis. Ja boonusnüansina saavad nad ka täna kurva vanni. See on kindlasti hästi põnev ja huvitav asi, mida lõpus jälgida. Võiks see imesta, kui pärast need kurva vissused on ülevad lae küljes, et nad hästi naudivad selle kurva sellest mängimist, pöördamist. Nii et kui ta ei ole varem täitsa eraldi seltsis, nad ei ole sõralised, aga rodealised. Nemad on Londonista seltsi kuulavad loomad. Neil on olemas sellised varma küüned, nagu meil umbes. Näete, vaatate tähele panelikult, siis meil on täitsa varma küüned olemas. Nad on lihtsalt palju suurem. Ja nagu näete, esimese asjana läksid kohe turba klotside juurde. Et oma meelt lahutada, esiteks meelt lahutada ja teiseks, nagu näete, nad viskavad seda turvast omale selja peale, võivad lisata endale, võivad lisata oma sõbrale peale ja mille pärast nad seda teevad. Et looduses ei toimu mitte midagi nii sama, sellel tegevusel on olemas täitsa oma põhjus. Need loomad muidugi elavad looduslikult Aafrika savannis. Nüüd me näeme seda, kuidas Alfa natukene võib olla ärritus selle peale, et Roy natukene liiga julgelt tuleb tema turvast ära võtma, et Fien on selline, et ta tahab kõiki asju hoida endale. Et ta läheb selle turvaga maadlema ja nüüd kui Roy uuesti proovib seda turvast endale võtta, siis ilmselt Fien jälle mõne aja pärast astub vahele ja mõtleb, et oota, ma teen ise enne ära ja siis alles tuled sina. Ja mille pärast nad seda niimoodi oma selja peale viskavad, on see, et Aafrika savannis ju, kui nad seal elavad, väike lõõmab ülevalt neile peale. Nagu näete, neil suurt karvastikku pole, mis neid selle UV vastu kaitseks. Nii et ka looduses nad otsivad mulda, sodi, puuoksi, heina ja viskavad seda omale pea peale, selja peale, et seda lihtsalt kaitsta oma nahka väikse põletuse eest. Muidugi siin Tallinnas seda probleemi meil ei ole, et päike nii võimas oleks, et nende nahka põletaks, aga neil on lihtsalt säilinud see looduslik instinkt seda käitumist läbi viia, eks ole. Et looma ja loomadel on sama oluline oma instinktide järgi käituda, nagu looduses elavatel loomadel. Nii et me peame neile võimaldama nende normaalset käitumist, sellepärast, kui neile seda turvaksime annamegi.